Talking resoi jang chingro mamai tumpen Kuru ka Chingduk. Dwarbauri constituency ke parlo lakhahini Dolamara bapuram tok biarong anparta Kuru ri Dolamara lukhima dawan pielong bapuram tok biari soi jang atumpen Kuru ka Chingduk. Sayang dengateng pen aningkan bang ason thak si asekpi lukhimon ka asai judet pen resoi jang atum Anglong ningkan isek Kachuklen kachodam pen chenglok angri angdon kidudun thekji aphan pen chenglok kichalia hin ki thekere dun thek pen gorenga warsai hin pen chenglok bepar biha hin antame resoi jang atum Kachuklen kachodam kimi dun senji aphan arnam lukhiman along hirjumi kachohang ani bethe paman pon Sayang dengateng pen hidam tang ni phai sirkep thang achiklu ada baji sirkep pen resoi jang atum an armu chitong si hempu Kuru madon niti hensek along hirjumi lapen bidi sure chuenda bangso pendet api puthot dwan pialong an resoi jang tu nang chirui thusi puthot banta chiman pon padu bangso pendet api ikung ki thom an lukhimon arnam aphan ro archo ajai mek sitame padu pon dwan pialong asai pa judet api puthot dongjem lukhimon dwan sok phe lukhimon dwan lapen Langkhang pi kurusar lokhon ti hansek tot bit ke do bim an stami resoi jang atum pale dam thusi arona teng pen hirjumi chu hangrin ti lahai sai judet api puthot bapram tok bi lokhiman dwan pialong an nang pale thusi sai ang deng ateng pen resoi jang atum an bapram tok bi amai hong jaya long choram esan chora truisi ning arong inthil et pen sai Suri aprang penta dolo lokimon melante mon tirthe sining peman lokimon treta dapor ahe puta arnam lokimon lokimon ke nira karlo sura jatina jagambe lonango ranam lokimon jagambe Penta